ndithandile ndivulele ndifile ndiyavuma ndilifila le ngcinga mnayo oloku njani ndivulele zandiluya ndazi ndisitoto sowubona uxolo uyakhasa umntana phambi koba kujika mafu phambi koba izulu lezise myekeni yeke nahambe nizibekile izimvo zenu mkhululeni kangena nizibekile izimvo zenu. Ngithi molwane teksini nam ndiyabulisa ananiksi yocula ndizawuzulisa nam ndiyakwazi ucula mandiliciko lomculo mqwabeleni umntana bayekinarha sanumlarha lo mtshithu sengetarha tarhe namandla lo trarha inetarha mqwabeleni mnikeni ezo sentana zikhulise uzama isonga sibeke etafile atyisa umndeni nabantwana ekhayeni tata mayibrata ufake epaketheni umtyabulela sing it again and again. Oh, One time for money come on again. For this guy it's breaking them chains usuke dala benkulu mbambeko kuthetha wenkululeko